Non birtang tonpen ajupon sinang Krisir Kep Dhansari konsidensi ke Parlo daldali monsing timung arong adung Kathal Balong Medical Sub Center ahem kapatang tedet ajok Bhut Bangla ahem mandetlu lasi halap bangso a Medical Sub Center ahem kapatang tedet ke komarlo adai ke Department of Sorma mate kontraktor atumlo buta haladak cerok tok arat atum pen cethan prai anpin daldali arat atum dowai imuka chonamji aphan ta dipupen kilometer krip pho lapen halapu dhansari anat kilometer kriket hom kriprian ajak kahilo lasinon konsil kacari bom abijiti asarkar tim Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MSC Tilu Tuma Hasnu aphan prabjin pen labangso a Medical Sub Center ahen kapatang ponji aphan daldali arat atum towar colang dinglo. News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Pakhain korapon dilip MSC konsidensi ke Parlo Richomeli abaptis monduli 1960 aningkan pen monduli elo sonsi hempu jiso Kristo aphan ke koi thip si sengkan wangbom si pining mate kriket hom surihini rang korake thom arni an ke ningkan trokera ke thom plengpon si ning arong arani katalon pon athepi monduli aphu ke Kristo hello ada porphai bajinar kep pensi cengponlo lapen lama plek sitame ingthurponlo lama abang sitame Richomeli abaptis pastor ahin pensi ingthurponlo lapen porphai ke si pen monduli ke akardom amai pangcengponlo mai ceng caripon pastor John ingti pensi mai cariponlo mai cengce aprangjut atum pensi hero karcho alun pensi mai ingthurpot lapen financial acun bank Philip Tiso pensi 1960 adak monduli a Phurkimo parjupon Phurkimo along kithan pon Richomeli puki hakoko ahot richo atum sangtimili ajo anhan kacutun kicutun tekang adimlo lapen 1954 aningkan William Rep Bottom Hartun Amerika missionary aphan puthot kap Amerika adet kapachadam thu ahot kacepa didam adim lo puta thanpon lapen Richomeli baptis amondoli ke evek karlitang Chondro Kropen ta kachikimo pon lapen non kedobom lang adon Arab atum aphanta kardom lapen kachuro akido lapen certificate lapen Karbi apuho pensi archupon lapen aduntu Richomeli amonduli atum kedo dunceng amonduli mate Mathar Church kejapon atum nong wan chukihola baptis amonduli Dikos Wesley Prongpi Dihin Rimbang Agustin Teron Chunbang Jacob Tiso atum ta kachopha ateng pen chetong dunsi poho pen archupon lapen pregjam kithi kiding aluhi lapen NLBKA akeja atum ta chetong dunsi mai alir acham pen mai ardi pidun lapen monduli arlo pregjam monduli akinang ahut kacerap dun atum aphan sitame certificate alo pajirpon lapen senior pastor Muja Singh Teron pensi kacetong arat doan aphanta athipi alam klardak pen than pachini ponsi mai ingsamjin pen mai pajutpon News Desk Report Public TV Karbi Anglong.